Déir an agriocht gun a gaeltachta gur bein tarvais le gear mór bhuiséad údaras na gaeltachta nach dóice tuismóthúí san gaeltacht a glán le gailge. Tá 67 fan géad go bhuiséad capital an údarás geartha gun bhléonte thugainn. Cearcha híon fin géad gearad do bhuiséad na rinne, 67 fin géad gearad do bhuiséad capital an údarás. Níl cheist faoi ach gun na figurí se mór agus a dúrúne tromchúiseach ó híomh tauchaí na gaeltachta de. Tá gona gaeltachta ionta imní faoin teancar a bheits ag an boisiid seo ar údaras na gaeltachta go héirí ó híomh cuirimí fastaíarta dé. Tá muinte feicealanis go bhfuil íslú take ar boisiid fastaíarta údaras na gaeltachta ó 22.5 milliún ag 2016 go dtí 6 milliún don bhíonn se thugainn. Sin leidú allmhór agus nílínta sa bíd nachhfuil fastaíart a chruthú an sa gaeltacht faoi láthair. Muna mín fastaíart an ní bheith teaghlaí ag tógáil a gláán le gaeilge sa gaeltacht. Mar a hálinn se bei cruniú de chuid bhórd údarás na gaeltachta á thionol amárach agus tá mí chuimhnis go leor le léirú éingrinne sin ag cóiltaí do chuid an bhórd. Sé rud a bheits le rá go méid cruniú údarás máireach go bhfuil dochar mór diontaigh fianna fáil go údarás le fada ach go bhfuil muid an fós agus go gahamid troid níos céire ná riamhanis le go le bhéim ar rialtas nó agus cóchtaí ceart a ríist agus airigid ceart áil go údarás. Inne freisin der cóilta an údarás agus urlairí thar ceann mórátí choiste saora anú na ngáil gráine bhicéadí gur ionan an cirú de chuig fin géad tá cura ar an ícíocht ó rí na gaeltachta chuig mórátí choiste saora agus cirú ar a teanga deir sé. Runamach na mar an nuacht TG Ceathair sna forbacha chun na gaiileh.